Ҫу уйӑхӗн 22-23-мӗшӗсенче Чӑваш Енре Раҫҫейӗн ытти кӗтесӗнчи пекех шкул пӗтерекенсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Ҫавна май вӗренӳ заведенийӗсенче савӑнӑҫлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пурӗ 6500 ача 11-мӗш класран вӗренсе тухнӑ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкултан 14 ача вӗренсе тухать. Шкула ҫӳренӗ 11 ҫул хушшинче ӳссе ҫитӗннӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ. Ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑхӑн экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне учительсен, вӗренекенсен, ашшӗ-амӑшӗсен пысӑк йышӗ хутшӑнчӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ ятпа саламларӗҫ. Экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма тата аслӑ вӗренӳ шкулне вӗренме кӗме сунчӗҫ. Паллах, паянхи кун пӗр енчен вӑл ҫав тӗрлӗ савӑк кӑмӑл, тепӗр енчен хурлану. Мӗншӗн тесессӗн хамӑрпа 11 ҫул пӗрле юнашар ҫӳренӗ ҫак шкулта, ҫак сукмакпа кашни кун шкула утнӑ ачасем пиртен уйрӑлса тухса каяҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем хӑйсене кирлӗ професси суйласа илнӗ ӗнтӗ. Оля Митрофанова акӑ экономика факультетне вӗренме кӗме хатӗрленет. Тунсӑхлӑ шкул 11 ҫул пӗрле вӗреннӗ ачасемпе уйрӑлма питӗ йывӑр. Ӗненмеп шкул пӗтернине. Тепӗр ҫулта шкула килнӗ пек туйӑнать, анчах пурнӑҫ пек. Пӗтӗм учительсене тав тӑвасшӑн, ҫавӑн пек пире ӑс панӑшӑн, хӑйсем пӗлнӗ япалана веҫ пире парса хӑварнӑшӑн. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире те уяв ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ, шкултан вӗренсе тухакансене ырӑ ҫул пиллерӗ. Яш-кӗрӗм хӑйсен вӗрентекенӗсене тав туса ӑшӑ сӑмахсем нумай каларӗҫ, вӗсене ҫепӗҫ юрӑсем парнелерӗҫ. Ҫаксене итлесе курса тӑракан ашшӗ-амӑшӗн куҫӗсем шывланчӗҫ. Юлашки шӑнкӑрав сасси кашни чун-чӗрине пӑлхатрӗ, ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗ. Экзаменсем тытма хатӗрленекен аслӑ классенчи вӗренекенсемшӗн вара юлашки шӑнкӑрав сасси яланлӑхах асра тӑрса юлӗ. Вӑл ҫамрӑксене пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ.